orèng mukmin, orèng bhendher, orèng ajhuwângaghi hak, la dâremma bân odi'. Nèka sampè' kalana manfaat. Kor mukmin. Kor lakar ghellâ' iman, jhuwângaghi bhârâng bhendher, dâremma bân. Neng kalana ollè duwâ'. Èngghi. Nèka duwâ' lo' bisa èporop kalabân èssèna dhunnya, dhunnya bân sè èssè. Èngghi, laqad afallahu ankum. Èsapora bi' Allah. Èttong saporana Pangèran, mon terros lanjut sampè' kiamat paghi', nang-tennang nang kiamat bi' nang akhèrat, maso' sowarghâ. Nah, polè sè èrep manossa paghi' nang akhèrat, bânnè saporana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer duwâ', Kanjeng Nabbhi ternyata lemmes, pagghun lebur dâ' ka sahabat meskipun dhâddhi lo' tacoghâ. Ghânèka adab sè bisa ètèro sareng pamimpin sè rapi. Rèng towa dâ' ka keluarga, èngghi, ulama dâ' ka santrè. Kalèbun dâ' masyarakat, pamimpin dâ' masyarakat, nga' Kanjeng Nabbhi. Bânnè san sala langsung maèn, èngghi, tondhung pegghâ' sampè' thok-pethok biru. Ini maksud. Ini sè maksud. "Bima rahmatin minallahi linta lahum." Ini sè maksud. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, Allah Subhanahu wa Ta'ala Rahman Rahim. Lambâ'ân, nèserran, bellasan. Jadi meskipun dalam keadaan melanggar para sahabat, ghi' bi' Pangèran ètoronè Qur'an di atas langit. Jhelling pamimpinna kakè, meskipun kakè la merosak rembhâk. Nèka Kanjeng Nabbhi, mangkana mon bâdâ pamimpin nga' Kanjeng Nabbhi, tè-ngatè ka. Nèka sè maksud. صلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله سبحانه وتعالى وهو أصدق القائلين: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك، فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر، فإذا عزمت فتوكل على الله، إن الله يحب المتوكلين. إن ينصركم الله فلا غالب لكم، وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده، وعلى الله فليتوكل المؤمنون. قال الإمام المفسر رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وعلوم سائر الصالحين في الدين والدنيا والآخرة، آمين. قال: فبما، ما زائدة، رحمة من الله لنت يا محمد لهم. Maka sabâb rahmat, ma zaidatun, sèng ma panèka bu-embu. Oke, untuk nguwataghi makna. Artinya kalabân rahmat sè lakar ongghu èpatoron sareng Allah khusus panjhennengngan. Nèka sè maksod. Oke. Maka sabâb rahmat minallah, dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, linta, lemmes panjhennengngan, ya Muhammad, eh Muhammad. Lahum, dâ' ka para sahabat, kaum orèng-orèng muslimin, orèng Islam. Oke. Ai sahulat akhlaquka idh khalafuka. Tegghessa dhâmmang ponapa akhlakka panjhennengngan è bâkto abhidhâin, è bâkto malanggar kabbhi, abhidhâin. Oke, kaum muslimin, dâ' ka sampèyan. Walau kunta fazzan, jhâ' sakèng bâdâ sampèyan panèka, oke, keras, sayyi'al khuluqi, jhubâ' tabi'at, ghalizal qalbi, oke, kasar atè, jafiyan, renggang, fa aghlazta alaihim, nèka ma'nana kasar atè napa? Tebbel atèna, jafiyan, renggang, fa aghlazta lahum, maka kerras sampèyan lahum dâ' ka orèng-orèng mukmin, lanfaddu, yaktèna, apèsa kabbhi, tafarraqu, ca-pecca kabbhi, min haulik, dâri sekitar panjhennengngan. Fa'fu anhum wastaghfir lahum. Maka nyapora sampèyan, tajawaz, nyapora sampèyan anhum, dâri orèng mukmin, ma atauhu, dâ' ka bhârâng sè madâteng orèng-orèng mukmin, dâ' ka bhârâng, oke, dâ' pelanggar-pelanggar sapora. Oke, sahabat sekitar panjhennengngan ka'dinto orèng Islam. Wastaghfir lahum, bân nyo'onaghi istighfar sampèyan lahum dâ' ka para sahabat, dzunubahum. Oke, dâ' ka dhusa-dhusana, oke, orèng-orèng mukminin, hatta aghfira lahum, sampè' nyapora dân kaulâ lahum dâ' ka orèng mukminin. Dhâbuna Allah. Jadi, akhlak pemimpin, istighfaraghi dâ' ka sè èpimpin. Oke, emma' dâ' ka ana', oke. Mimpin dâ' masyarakat. Wa syawirhum, bân amusyawarah sampèyan. Hum dâ' ka nèka akhlak sè lakar èpatoron sareng Allah dâ' Kanjeng Nabi. Sè èparèksanè sareng sebagian tabi'in dâ' Siti Aisyah. Oke. Ponapa? Kadhi napa akhlak Kanjeng Nabi? Kana khuluquhul Qur'an. Sadhâjâ parèntana Allah neng Qur'an, sadhâjâ anjuran Allah neng Qur'an, Kanjeng Nabi dâ' adâ' sè ngalakonè bân adâ' sè ètinggal. Nèka sadhâjâ èlakonè Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi. Wastakhrij ara'ahum fil amr. Makalowar sampèyan dâ' ka pendapat-pendapat kaum muslimin fil amri, è dâlem parkara. Ay sya'nika minal harbi wa ghairihi, tegghessa parkarana panjhennengngan. Dhâddhi Kanjeng Nabi pakon arembhâk bi' Allah, sareng Allah dâ' sahabat. Bahkan masalah keluarga dhibi' arembhâk. Dâ' emma engko' dâ' tang binè, dâ' emma engko' dâ' tang keluarga sadhâjâ. Rumah tangga Kanjeng Nabi arembhâk dâ' sahabat. Musyawarah. Minal harbi, dâri napa polè parkara sè ahubungan kalabân rèng kafir, kalabân masyarakat, sosial, bân samacem. Minal harbi, dâri paperrangan, wa ghairihi, bân laèn paperrangan. Tatyiban li qulubihim, èngghi, karena masenneng otabâ mabhâghus li qulubihim, dâ' ka atèna orèng mukmin. Wa liyustanna bika, bân malè èconto bika pasèra panjhennengngan. Nèka sè maksod yustanna bika, malè èghâbây sonnat, èghâbây adat, èghâbây kabhâsaan sareng orèng laèn, akhlakka panjhennengngan ka'dinto. Malè ètoro', malè sampèyan dhâddhi taladhân. Wa kana sallallahu alaihi wasallam katsiral musyawarati lahum, bân bâdâ pasèra Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam panèka bânnya' musyawarah lahum dâ' para sahabat. Oke. Jadi, fa idza azamta, maka bila, oke, asajjhâ sampèyan ala imdha'i ma turidu ba'dal musyawarah, atas alaksana'aghin bhârâng sè kasokan pasèra sampèyan samarèna musyawarah, fatawakkal 'ala Allah, maka tawakkalah ajunan ghi sampèyan dâ' ka atas Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon marè musyawarah bân bisa èpangghi pendapat sè palèng bhâghus è antarana pendapat orèng-orèng, la dâpa' dâri sèttong kapotosan, bismillah, tawakkal. Oke, tsiq bihi la bil musyawarah. Parcajâ sampèyan kalabân Allah, bhunten kalabân musyawarah. Bânnè musyawarah. Musyawarah ghellâ' kèng coma sebab dipambârâ pan-sebab padâ. Oke. Atamba jhâ' parcajâ ka obat, parcajâ ka Pangèran. Kèng coma atoro' parèntana Allah, karna èpakona tamba. Terros soghi jhâ' parcajâ dâ' lako, dâ' jabatan. Bahkan dâ' majikan sampèyan, majikan sampèyan atau pemimpin sampèyan, bos sampèyan, Pangèran kèya sè makanè. Mon Allah kasokan, èngghi, maambu rejekkèna bos sampèyan, sampèyan èpaterros, pagghun sampèyan sè ollè rejekkè, bos sè macet rejekkè. Lo' anapa? Èngghi, alako terros, usaha bân samacem. Kèng coma jhâ' sabâ' dâ'-adâ'. Fatawakkal 'alallah. Èngghi, innallaha yuhibbul mutawakkilin. Songghuna Allah Ta'ala panèka lebur dâ' orèng-orèng sè tawakkal alaihi atas Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, Allah Subhanahu wa Ta'ala ngajhârin Kanjeng Nabi carana agaul. Kanjeng Nabi dâ' para sahabat kalabân lemmes, kalabân sapora'an, kalabân musyawarah, bân ajhânjhi kemenangan. Jhâ' patako'. Oke, tapè pakowat semangat kalabân janji kemenangan. Nèka sè maksod bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala sè berhak memenang pasèra bhâi dâlem situasi ponapa saos. Nèka mangkèn saterrossa, pamarè ghâllu. "In yansurkumullahu," lamon nolongè dâ' sampèyan kabbhi pasèra Allah, "yu'inkum ala aduwwikum ka yaumi Badrin." Nolongè Allah dâ' sampèyan kabbhi atas mennang atas moso sampèyan kabbhi kadhi perang, kadhi arè Badar, perang Badar. "Fala ghaliba lakum," maka tadâ' sè mennang lakum è kadhi sampèyan. Kè, mala karè Allah mamennanga, makè sampèyan tadâ' alat, tadâ' sabâb, kènè' bitongan, sakonè' bitongan bân kènè' kakowadhân, mala èpamennanga, adâ' sè bisa ngongkolè dâ' panjhennengngan kabbhi. "Wa in yakhdhulkum, faman dzal ladzi yansurukum min ba'di." Bân lamon, èngghi, adalah makna, èngghi, makna maèna bisa jhughân. Èngghi, mana bi maèna Allah dâ' sampèyan kabbhi, yatruk nasrakum, adhingghâl Allah dâ' ka partolongan sampèyan, ka yaumi Uhud, akadhi arè Uhud, perang Uhud, faman dzal ladzi, maka panèka pasèra, alladzi sè nolonga, alladzi sè nolonga, yansurukum, sè nolonga, èngghi dâ' ka sampèyan kabbhi, min ba'di, dâri salaènna Allah Subhanahu wa Ta'ala, dâri samarèna Allah Subhanahu wa Ta'ala, min ba'di, ay ba'di khidlanihi, teggessa samarèna makalana, makalana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fala nasira lakum, maka tadâ' sè nolongè, lakum dâ' ka sampèyan kabbhi. Wa 'alallahi la ghairihi falyatawakkalil mu'minun. Oke. bân attas Allah Ta'ala, bhunten attas laèn Allah Subhanahu wa Ta'ala. Falyatawakkal, maka sopajâ tawakkala, falyathiq, maka sopajâ parcajâ'â, al-mu'minun, pasèra orèng-orèng mukmin. Oke. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala andi' jhânjhi sè tennang Qur'an. Kor mukmin, kor teppa', kor juwâghin bhârâng lerres, mostè mennang. Lambat laun, imma langsung, imma dâ' ka pendukung. Mon bânnè dâ' ka sè bersangkutan, sè bersangkutan capo' matè, sè menerrossaghi parjuwangan bhâkal mennang. Bhârâng hak lo' kèra bâdâ bhârâng kala. Saterrossa lo' kèra bâdâ kala. Wa kana, oke. Haqqan alaina nasrul mu'minin, dhâbuna Allah neng Qur'an. Allah la jhânjhi. Bân bâdâ sèttong kewajiban dâ' sèngko' untuk memenang orèng-orèng mukminin. Jadi, nggak saya maksud. Jadi, oke. Kènto pembahasan ayat selanjutnya Allah Subhanahu wa Ta'ala ampon sangat jelas. Beberapa ayat sè kaadâ', Allah Subhanahu wa Ta'ala nerrangaghi tentang pembahasan perang Uhud bân pengaruhna kekalahan Kanjeng Nabi bân para sahabat neng perang Uhud. Oke, sampon, oke. Allah Subhanahu wa Ta'ala magenna kabbhi. Sampon kekalahan ètarèma sareng para sahabat, bânnè pagenna bi'. Allah la nyapora dâ' Kanjeng Nabi. Allah nyapora dâ' ka para sahabat. Allah nyapora dâ' ka, oke. Bân Allah ampon la sènga' ka budina, jhâ' sampè' terpengaruh kalabân oca'na rèng munafik. Sènga', oke. Jhâ' terpengaruh kalabân cobâna sètan. Sènga' jhâ' terpengaruh kalabân co-kocona rèng kafir. Bân samacemma, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala noro'aghin, noro' bunte', oke, noro' bunte'aghin keterangan, oke, kalabân pangaporana Kanjeng Nabi dâ' para sahabat. Dhâddhi sahabat sè ampon kala bân ampon cokop sossa ruwet kalabân kadhâddhiyân perang Uhud, ètambâi dua parkara. Allah nyapora dâ' ka para sahabat, Kanjeng Nabi jhughân nyapora. Dhâddhi hakèkatta, èngghi, hakèkatta samburu ka paddhu perang Uhud ka'dinto, èngghi, kemenangan hakèkat dâ' tong-sèttong orèng sahabat. Coba sè sakèng perang Uhud mennang yan bâriyân, tadâ' ponapa. Tapè èberri'in kakalahan, maka orèng mukmin, orèng bhendher, orèng ajuwâghin hak, la dâ' remma bân odi'. Nèka sampè' kalana manfaat. Kor mukmin. Kor la iman, juwâghin bhârâng bhendher, dâ' remma bân. Neng kalana ollè duwâ'. Oke. Nèka duwâ' lo' bisa èporop kalabân èssèna dhunnya, dhunnya bân sè èssè. Oke, laqad afallahu ankum. Èsapora bi' Allah. Èttong saporana Pangèran mon terros lanjut sampè' kiamat paghi', nang-tennang nang kiamat bi' nang akhèrat, maso' sowarghâ. Nah, polè sè èrep manossa paghi' nang akhèrat bânnè saporana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer duwâ', Kanjeng Nabi ternyata lemmes, pagghun lebur dâ' ka sahabat meskipun dhâddhi lo' tacoghâ. Mangkana ka adab sè bisa ètèro sareng pamimpin sè rapi. Rèng towa dâ' ka keluarga, èngghi, ulama dâ' ka santrè. Kalèbun dâ' masyarakat, pamimpin dâ' masyarakat, nga' Kanjeng Nabi. Bânnè san sala, pas langsung maèn, oke, tondhung pegghâ' sampè' thok-pethok biru. Ini maksud. Oke, nèka sè maksud. "Bima rahmatin minallahi linta lahum." Nèka sè maksud. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, Allah Subhanahu wa Ta'ala Rahman Rahim. Lambâ'ân, nèserran, bellasan. Jadi meskipun dalam keadaan melanggar para sahabat, bi' Pangèran ètoronè Qur'an di atas langit. Jhelling pamimpinna kakè, meskipun kakè la marosak rembhâk. Nèka Kanjeng Nabi, mangkana mon bâdâ pamimpin nga' Kanjeng Nabi, tè-ngatè kamu. Nèka sè maksud. Oke. Ada Kanjeng Nabi mon dâpa' adâ' kadhuka-dhuka. Kanjeng Nabi neng perang Uhud ngalto' bâjâna. Rubai, sè adâ' ngalto'. Pas ngènto', mungkin sèrana sujja, èteppa'èn helm perang kènto', taghuduk sampè' nancak, sampè' lo' bisa èkala' bi' tanang. Ambu kèkkè' bi' sahabat. Oke, Kanjeng Nabi labu dâ' ka lobang setengah meter. Ya, kamma sahabat kabbhi laèn. Nèka sè maksud. Seharusnya Kanjeng Nabi, bahkan Kanjeng Nabi dhibi' para. Ada buakin, "Ma balu aqwamin." Oke. Ballala wajha nabiyihim biddam, au kama qal. Pas dâ' emma, qala, ya, angki, "Kaifa yuflihu qaumun?" Setengah riwayat. Dâ' emma sè ontong sèttong golongan sè macarèn salèrana Nabbhi kalabân dârâ. Kanjeng Nabbhi dârâ. Tapè Allah Kanjeng Nabbhi èdidik polè. "Laisa laka minal amri syai'." Sampèyan jhâ' ro-noro, Muhammad. Mon Pangèran kènto', mon kaulâ, jhâ' mon Allah. Kasokan nyapora dâ' ka orèng sè nyakè' sampèyan, kaulâ nyapora. Mon kaulâ kasokan nyèksa, ghi kaulâ nyèksa. Sampèyan jhâ' ro-noro. Kanjeng Nabbhi pas, nèka akhlak. pelajaran sè lakar ètarèma bi' Kanjeng Nabi, pangajaran sè ètarèma para sahabat è dâlem hikmatta Perang Uhud sè ghâtèngè to' bâdâ. Oke. Dhâddhi, èsinggung sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, akhlak Kanjeng Nabi sè lakar dhâddhi rahmatan lil alamin. Oke, karena kènto cap-capan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, anèka cè' sakèng bisa èokor bâdâ 100, molaè lambâ' awal kadhâddhiyân makhluk sampè' paghi' arè kiamat cè' èangghuy coma neng sèttong. Rahmat sèttong nèka èbul-kembulân bi' makhluk. Sampè' macan bisa bellas dâ' ka ana'na, lo' ngèkè' mon dâ' budhu. Kènto dhâri cap-capan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala sèttong. Sè 99 ètabur dâ' orèng mukmin paghi' neng arè kiamat. Termasuk bentuk rahmat Allah 99, syafaat Kanjeng Nabi sè ngangkès amiliaran orèng paghi' dâ' apoy naraka. Nèka sè maksod. Dhâddhi nèka rahmat kènto èsinggung sareng Allah è bâkto sikabbhâ Kanjeng Nabi, èngghi, sikabbhâ Kanjeng Nabi sè aghâbây para sahabat sè marèn pelanggaran bân kakalahan. Kanjeng Nabi pagghun, èngghi, bi' Pangèran èalem ka'dinto. Èngghi, èdhâbuwin Kanjeng Nabi sè marèna, èdhâbuwin para sahabat sè kala è dâlem Perang Uhud, Allah pas adhâbu dâ' Kanjeng Nabi, "Bima rahmatin minallahi linta lahum, Muhammad." Sampèyan lèbât dhân kaulâ sè aparèng rahmat dâ' panjhennengngan, sehingga sampèyan meskipun dhâddhi orèng pamimpin sè èlanggar bi' pasukan, panjhennengngan pagghun. Èngghi. Linta lahum, pagghun lemmes. Nèka sè maksod. Èngghi. Dhâddhi, sabâb rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, Kanjeng Nabi kènto dhâddhi orèng sè lemmes agaul, sè ghâmpang acampo bi' orèng laèn. Bân polè jhughân bhâghus lafalla. Èngghi, lemmes dhâbuna. È dâlem aberri' petunjuk, bahkan è dâlem duka dâ' sahabat, Kanjeng Nabi lo' dhân bâdâ. Kanjeng Nabi ngajhârin carana duka dâ' ka bawahan, carana duka dâ' ka santrè, carana duka dâ', ngajhârin. Èngghi. Kanjeng Nabi soro jhâ' manggir kalabân hèwan, jhâ' manggir kalabân, èngghi. Nèka sè maksod, èngghi, bân, èngghi. Kanjeng Nabi narèma dâ' ka udzur, dâ' ka alèssa para sahabat, dâ' saporana permintaan maaf para sahabat neng perang Uhud. Èngghi, nèka nikmat polè dâ' ka ommat Muhammad, andi' Nabi sè enga' ka'dinto. Èpaddhângaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala katèngghina kapemimpinan sè èastaèn Kanjeng Nabi. Èngghi. Bân akhlak Nabi. Èngghi. Bân bânnè sakalèyan Allah Subhanahu wa Ta'ala, èngghi, ngalem Kanjeng Nabi. Pamberrâmpan ayat, èngghi, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Kanjeng Nabi lo' toman èalem sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân aleman sè lebbi molja dhâri ka'dinto. "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Karena akhlak sampèyan Muhammad bâdâ neng akhlak sè molja. Akhlak nèka lebbi, èngghi, sampè' makala èlmo, kan. Èlmo bânnya' tanpa akhlak adâ' parlona. Èlmo sakonè' èdukung bi' akhlak, nèka baru èlmo sè amanfaat. Akhlak Kanjeng Nabi ternyata bâdâ è attas akhlak, la'ala khuluqin azim, bâdâ è attas akhlak. Dhâddhi sadhâjâ akhlak bhâghus sè malarat èlakon bi' orèng laèn, ghâmpang dâ' Kanjeng Nabi, karena Kanjeng Nabi bâdâ ala. Bâdâ è attas, ya. Dhâddhi akhlak nèka bâdâ bâbâna Kanjeng Nabi kabbhi, ghâmpang ngalakonè Kanjeng Nabi. Dâ' remma. Jhâreng moso sè lakar matè'èn majhâdhing, sapora bi' Kanjeng Nabi. Nah, Kanjeng Nabi jhughân, nèka jhughân termasuk dari perkara sè penting, kèngèng Kanjeng Nabi onèng jhâ' kakompoyya kènto èpatè'è. Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain. Tapè Nabi lo' toman nyoro dâ' kennengnga potong kalabân balas dendam. Sè arebbhu' kapemimpinan, tang kompoy bhâkal èpatè'è bi' orèng munafik, orèng kafir. Bhunten. Kanjeng Nabi lo' toman nyoro, padahal Kanjeng Nabi onèng. Sayyidina Ali bhâkal èpatè'è bi' orèng. Mantona bân tarètan, bân sapopona bân mantona. Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain jhughân. Oke. Bahkan para habaib, tan-pottrana Kanjeng Nabi dari Ahlus Sunnah wal Jamaah, garis Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kaulâ lo' abhânta sè laèn. Lo' toman dendam dâ' ka, oke. Ngatek politik sebagai pembalasan dendam atas Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, tidak. Ya, saya maksud. Ini kecep-cepan dari akhlak Kanjeng Nabi. Jadi, mon bâdâ agama sè lakar ghellâ' atas dasar politik, èghâbây rukun Islam, èghâbây rukun iman, bân atas balas dendam, nèka agama politik, bânnè luar, bânnè dâlem jalur Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sè apa sè dâlem? Sèttong kelompok Syiah. Wah, sè aliran sesat, mabda' bân prinsip laèn, rukun Islam laèn bi' kaulâ, syahadat laèn bi' kaulâ bi' sampèyan, Qur'an laèn bi' kaulâ bi' sampèyan. Nah, nèka sala sèttong. Dhâddhi, aghâma sè èbângon kalabân politik, aghâma sè èdhâsarè rukun kalabân politik bân kepentingan, bân kobâsaan, bân dendam, balas dendam, nèka bânnè aghâmana Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka sè maksud. Oke. Oke. Bân kènto jhughân bânnè neng Qur'an malolo. Saèstona èterrangaghi sareng Allah bahwa Kanjeng Nabi kènto bhâghus akhlak. Bahkan neng kètab-kètab sebelum Al-Qur'an. Èngghi, nèka ampon èpromosiyaghi Kanjeng Nabi sareng èkennalaghi Kanjeng Nabi dâ' para anbiya sè lambâ'. Bân dâ' ka ommat-ommat sè lambâ'. Èngghi, sala sèttong sahabat Abdullah bin Amr toman adhâbu, "Engko' toman maca kètab-kètab lambâ'." Insyaallah nèka kètab-kètab lambâ', Taurat, Injil, sè ghi' lo' èobâ enga' samangkèn. Bân ternyata è dâlem bâdâ sifat Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi èdhâbuwâghi neng kètab-kètab sè lambâ'. Èngghi. Ètemmo bi' sèngko' bacaan neng kètab-kètab sè lambâ' bahwa Kanjeng Nabi èsèfatè sareng Allah dâ' ka ommat-ommat lambâ', "Annahu laisa bifadhdhin, wala ghalizin, wala sakhabin fil aswaq." Kanjeng Nabi ka'dinto bânnè orèng sè rengghâng, sè kasar, sè pabânta, wah, pas-mapas kabbhi. Makè ngaghâjâ'. Bâdâ orèng ngaghâjâ', tapè mapas lèsan. Sènga' lèsan nèka ghâmbhâr atè. Atèna sampèyan ètemmo dijilâ. Ampon la panondhu'. Sè kellèt mon jilân dân bâdân berarti mongkang atèna. Jilâ. Ngghi, lo' kèra loros atè kecuali loros jilâ. Lo' kèra loros jilâ kecuali mesti loros atè. Nèka sè maksod. Kanjeng Nabi nèka sè partama. Wala ghalidh, bân lo' kasar. Dhâddhi jilâna lo' pas-mapas, lo' bes-rabes, lo' so-roso, lo'. Oke. Bân pergaulan, akhlakka jhughân lo' pas-mapas jhughân, lo' sar-kasar. Wala sakhabin fil aswaq, bân lo' at-towadhân neng pasar. Bâdâ orèng neng bong-embong at-towad, jhâ' bâjâ. Kanjeng Nabi lo' enga' ya. Oke. Bân Kanjeng Nabi neng satengnga dâri sifat neng kètab-kètab sè lambâ', "Wala yajzis sayyi'ata bis sayyi'ah." Bân lo' males jhubâ' kalabân jhubâ'. Bân kajhubâ'ân lo' parlo kalabân kajhubâ'ân sè, karna kajhubâ'ân kènto sè èlakon bi' sèttong manossa bhâkal èbâlessa Pangèran paghi'. Lo' osa bâles kaulâ bi' sampèyan. Dengki ya fitnah, cè' tangghâbi titik, tuh. Arè. Cè' tangghâbi kabbhi, malè Allah sè nangghâbi. Malè malaèkat sè nyatet. Malè maso' ka kobhurra dhibi' adâ' orèng sè dengki. Mon sampèyan laghi' males dhibi', sampèyan tako' bânnya' ghâllu sè males. Pabâli' ka dulu. Nabi adhâbuwâghi, bânnya' orèng kadhengki paghi' dhâddhi orèng dengki neng arè kèyamat. Sahabat mator, "Anapa, Kanjeng Nabi?" "Karna sè males rajâ ghâllu." Orèng dengki 10, pas èbâles 100. Bâdâ orèng kadhâng kèng dengki coma ngoca' sala, ya bom romana. Paghi' abâli'. Bânnè sè dengki kènto sè dhâddhi ètuntut neng arè kèyamat. Sè èkadengki sè ngebom nèka. Orèng kèng bâlâcar kalèma sakalèyan. Oke. Kèco' bi' sampèyan, cè' dengkina ghulâ kèco' bi' ghulâ masa sakilo, sompa. Sè nèka abâli' paghi'. Oke. Nèka sè maksod. Oke. Wala yajzis sayyi'ah bis sayyi'ah. Oke. Kanjeng Nabi, "Walakin ya'fu wa yasfah." Nabi lebbi bânnya' nyapora bân nyapora bân, oke. Termasuk dâri akhlak, oke, akhlak sè jarang èangghuy bi' orèng, bi' masyarakat, napa? Coma budhu. Coma budhu dhâddhi salana orèng. Ètemmo orèng kènto jhâ' sala, engko' mon nuntut bisa ètarèk ka pengadilan, kèng ghâbây. Jhâng-jhâng lo' ngèdhing, guys. Iku palèng rajâna akhlak. Palèng rajâna akhlak. Oke, bahkan dhâbuna Imam Hasan Basri, mon lo' kalèro sèttong, oke. Akhlak nèka 100. 99 kènto nyopot kopèng dâri kalèro orèng. Ètemmo jhâ' melanggar, ètemmo jhâ' dengki, kan, tapè èsempet kopèng. Nèka palèng rajâna akhlak. 99 ètèmbhâng akhlak sè laèn. Nah, nèka. Oke, dhâddhi lo' sakabbhiyân bhârâng parlo ètangghâbhi. Lebbi-lebbi sahubungan kalabân pribadi. La pasra'aghi ka Pangèran paghi'. Kecuali bhârâng sahubungan kalabân aghâma, kalabân masjid, kalabân masyarakat umum, parlo beccè' tako' bâdâ tokeran, baru nèka ngèrèng urus. Mungkin cuma asèmbungan bi' pribadi sampèyan, mungkin sampèyan èco-koco bi' orèng, sampèyan èfitnah. Tiga. Apa? Tinggal dhâddhi cèlèngan ka sampèyan. Bahkan sampèyan èngghi jhâ' sakèng majâr ka orèng nèka lebbi bhâghus. Bâjâr, bherri'in tera-terain kakanan. Bâdâ tetangga sè fitnah lo, atau kalèro, atau dengki. Aterain pèssè, aterain kakanan. Imam Hasan Basri dâ' nèka. Oke, Imam Syafi'i juga, mon bâdâ orèng ngarasanè, ya, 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 kan, kalakèn anggur sapèrèng, bâgi, bâgi, bâgi. Alhamdulillah, bhâjâng mesti bâdâ sè èkollè. Karè apa ya bhâjâng, karè apa ya ibadah, mesti èkollè orèng sè ngarasanè, bâgi. Nèka sè maksod. Oke. Èngghi, Kanjeng Nabi adhâbuwâghi, "Inni umirtu bi mudaratin nas kama umirtu bil faraid." Nèka dhâbuna Kanjeng Nabi. Engko' èsoro kaangghuy makadâ' akhlak bhâghus dâlem pergaulan dâ' ka manossa, akadhi engko' sè èparènta bi' Allah untuk negghâ'aghi kafarduan. Dhâddhi ngala' bhârâng aman nèka parènta dhi syariat. Kaulâ èkakalèron bi' tatangghâ jubârâ. Kaulâ sakèng nuntut bisa ribut sakampong, tapè sampèyan mèlè aman. Nèka Kanjeng Nabi nèka mudarat nyamana. Napa mudarat? Maddhengngaghi nèka lo' maso' munafik enten. Lo' maso' munafik. Dhâddhi bâdâ orèng, èngghi, tatangghâna sampèyan, ètemmo bi' sampèyan, èngghi. Jhâ' ngèco' pèssèna sampèyan 100.000. Sana temmo sampèyan pagghun salaman mèsem. Bâng tatangghâ, alhamdulillah, ayo kita hidup lah. Nèka sampèyan lo' munafik, nèka mudarat nyamana. Mudarat. Èngghi. Kanjeng Nabi lambâ' toman. Èngghi, bâdâ kerabuan dâri orèng munafik. Èngghi. Dâlem Kanjeng Nabi. Nabi ternyata mèsem. Nyambut kalabân bhâghus, bân semacam sandhâ preman. Èngghi, Siti Aisyah mator, "Ya Nabi, Kanjeng Nabi panjhennengngan sèrèng munafik, napa bisa èsambut kalabân bhâghus nga' ka'dinto, seolah-olah sampèyan cinta." Èngghi. Maka Kanjeng Nabi adhâbu, "Engko' èparènta kaangghuy mabhâghus pergaulan secara luar. Wa qulubuna tal'anuhum," meskipun atè alaknat dâ' ka orèng. Nèka mudarat nyamana. Mudarat nèka èngghi, napa? Parènta sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala manabi ghellâ' la kala dhâddhi jalur aman. Èngghi, lo' munafik. Nèka nyamana, lo' munafik. Bânnya' orèng kadhâng sala, tako' munafik, tako' munafik. Abâ' teppa' munafik. Enga'. Nah, bânnya' samangkèn ca'-ngoca', "Mon engko' makè jhubâ' lo' arapa, lo' todus kabâlâ ka orèng, jhâ' engko' orèng jhubâ'." Teppa' bi' munafik. Abâ' teppa' munafik. Oke. Sènga' jhâ' kalèro nga' nèka. Oke. Mon engko' lo' ghus mabhâghus ka orèng. Dhiyâ engko' apa bâdâna? Engko' pamabuk, engko' tokang maksiat. Lo' arapa lo' dus-todus. Teppa' bi' munafik. Justru abâ' sè ngoca' nèka teppa' munafik. Orèng munafik nèka ngabâlâ maksiat ka orèng laèn. Bangga kalabân maksiat ka orèng laèn. Maksiat nèka soro totobhi bi' Pangèran. Bi' Kanjeng Nabi, "Faman ubtuliya bihadzihil qadurat falyastatir bisitrillah." Sapa orèng sè ècoba kalabân maksiat, notop, ngalèng. Jhâ' kabangga. Bânnya' orèng bangga, seolah-olah bangga bi' maksiat. Ya, rè, engko', iyâ, engko' bânnè kèyaè, rè, karena bânnè ustad, bânnè orèng bhâghus, bânnè orèng ahli masjid. Oke, lo' arapa engko' las-jellasan ka orèng. Tèmbhâng bi' sè ghus mabhâghus jiyâ. Sè pentèng lo' munafik. Abâ' sè ngoca' teppa' munafik. Enga' jhâ' terjebak, enga' ka'dinto. Dhâddhi, akhlak nèka bâdâ èlmona. Bânnè kalabân bhârâng sè èpèkkèr bi' otak kaulâ bi' sapantè akhlak bhâghus, akhlak jhubâ', mangkèn ghâllu. Sampèyan sèra mè' pas ngokor akhlak bhâghus, akhlak jhubâ'. Bâdâ akhlak jhubâ', marengges ka orèng, marengngot ka orèng, bisa akhlak jhubâ'. Bisa akhlak bhâghus. Tergantung situasi bân kondisi bân orèng sè èparengngotin bi' kaulâ bisa. Mèsem dâ' nèka jhughân. Bâdâ mèsem dâ' ka orèng jhubâ'. Bâdâ mèsem dâ' orèng bhâghus. Sè ajhâr akhlak. Thalabul ilmi faridatun ala kulli muslim, pertama ilmu akhlak. Bânnè èlmo bhâjâng, èlmo zakat, penting kèya ka èlmo agama. Namong sè palèng penting dâ' èlmo akidah bân akhlak. Nèka akhlak. Dhâddhi orèng bânnya' lo' onèng dâ' akhlak. Oke, ya, èangket gara-gara ka'dinto kan. Bânnya' orèng sè lo' ongghu dâ' akhlak. Dâ' ka'dinto akhlak larang, polana adâ' sè ngangghuy. Sabâ ulama, anapa akhlak mè' cè' larang ngajhâr Pangèran? Ghânjhârânna tèngghi. Bahkan jaminan paghi' bânnya'. "Aktsaru ma yudkhilun nas ilal jannati yaumal qiyamah taqwallah wa husnul khuluq," dhâbuna Kanjeng Nabi. Palèng bânnya' orèng maso' sowarghâ sabâb paghi' neng arè kèyamat duwâ', taqwa dâ' Allah bân husnul khuluq. Tako' dâ' Allah, toro' parèntana Allah bân bhâghus parghâulan dâ' bâdâ manossa. Dhâddhi kèngèng, Kanjeng Nabi adhâbu, "Innallaha amarani bi mudaratin nas kama amarani bi iqamatil faraid." Allah marènta dâ' ka sèngko' untuk mudarat, andi' akhlak bhâghus dâ' ka padâ manossana, padâ bi' Allah sè marènta dâ' sèngko' untuk ngadheghâghin bhâjâng. Pembahasan malem mangkèn kènto pandâ' ghâllu. Namong bahas akhlak dâ' ka dâlem nèka bânnya'. Bâdâ tos bâkto kaulâ bisa parlo mèsem dâ' ka orèng zalim. Parlo mèsem. Bân lo' nyamana akhlak jhubâ'. dâ' pamarènta sè zalim, dâ' pamarènta sè korupsi. Parlo kaulâ bi' sampèyan kadhâng mèsem. Èngghi bâdâ situasi bân kondisi san mèsem sampèyan teppa'in munafik. Lah, nèka sè onèng situasi bân kondisi nga' ka'dinto kaulâ bi' sampèyan. Kodhu onèng dâ' èlmo akhlak. Èngghi. Bân, èngghi, Kanjeng Allah Subhanahu wa Ta'ala sampon adhâbu nyinggung bahwa Kanjeng Nabi bhâghus akhlakka. Makanya pakon nyepora, èngghi. Pakon nyepora'aghin. Pakon nyepora dâ' ka sahabat, pakon nyo'onaghin sepora dâ' ka Allah. Nèka, akhlak nèka. Bânnè sekadar nyepora. Nah, sebagian banyak ulama santrè sepora, iyâ la wis kok nyepora ka bâng mandhâr sepora bi' Allah. Ponapa mè' ghi' gung-nyinggung Allah polè? Cèng sala dâ' ghuruna. Nèka. "Fa'fu anhum wastaghfir lahum." Akhlak ulama, akhlak Kanjeng Nabi. Mon bâdâ orèng sepora, asepora, bân nyo'onaghin istighfar. Oke. Kè engko' sepora engko' dissa', iyâ la kè engko' nyepora la wis adâ' kosong-kosong. Bâng mandhâr sepora bi' Allah kèya. Akhlak Kanjeng Nabi, "Wastaghfir lahum." Ghânèka sè maksod. Bân selanjutnya Kanjeng Nabi jhughân èpessen èngghi polè untuk musyawarah. Èngghi bân musyawarah ghâpanèka nèka insyaallah èngghi banyak pembahas ya. Èngghi. Bakal datang insyaallah. Allah Subhanahu wa Ta'ala.